chung konun limna thuruk bung som thum pariat na lungrual na a mashwain nu le pa ten lungrual taka thokdonin nu le pa te chuan lungrual takin an thokdon tur ani a ril rusang an nei tur anilo nima sela nu le patam takten tumdan sang le du dan sang an nei thin chutianga enkol dan thalo chuan no pangte a hroi sualani achang chuan pakhatin duat em le an duang anga no pangte a om tir lain pakhatin na satakin khwa kherin alo thunun ve thung si thin chutianga in kol kal taka no pangte nung chang siam na chuan thakal tu sual chau ara chua thin no pangte siam thatna rum na le thunun na khau man tur anilo nima sela heti hun hian nuam chen turin thla thlamai tur anni bok lo fa te sual na chu pa te hriat lawa nu chuan aje pui tur anilo chutiang zelin pa ber oilo zong fa ten anti amu hun le a hriat huna po an sual na chu je puin a khu bo tur anilo pa ber enkol na le fa te akai hroina chu no pangin rin hlel na chi an nei pha theina turin nu ber chuan alo timia tur anilo nu chuan pa ber rem ruan na kal le dodal zongin engma alo tingai tur anilo nu le pa ten ril ruin anglo puta an na tho anin kal sak ve chuan an chung kwa chu chiat na din muna ading anga chung ko in opna tha nu le pa ten an don thin ang fa te za na le rin na po an dong lawang no pang ten in chung in ople enkol dan te hi an hrethiam ma in an tar lang thei thuai ani abik takin an nung chang le omdan kala opna dan siam te hi bum na in zirtir mangai na diklova fa te mangai ching nu then khat chuan mit khap kar po an fa te a omtir lo tur sual na te chu omtir an phal sak thin no pang sual na te chu pa ber laka an je botla thin pa berin a hriata a phal lo ang chi in cheina te le thil dang phal sakin an fa te sual na te chu a thu bo thin hetiang kong hian bum na kal kong chu chiang takin alo zirtir thin chu thil chu pa berin lo hria chua huna po thu dik chan ve mangin alo tlip moi pui wat thina nu chuan ril rutluang anei lo ani pa ber chuan ama ang bokin an fa te thatna le moina tur angai to pui ani ti apom lova an tiat laya siam that an ngai na le zil an ngai na an sual na te chu haider sak tur an nilo an sual na te chu pakhatin alo khu bo sak vek awangin no pangte chuan nu le pa te chu an tang rual lawani ti an mu na chuan a hne a tet lai tangin sual khu bo an chinga nu berin pa abum angkhan nu le pa te chu an lo bum ta thin ani diklo taka thuar chingmi sual na jep mangle diklo na a zil ha po in siam thatum chuang lo mi an lo ni he diklo na hi nu berin pa laka thil zep le bum na alo nei thin na awanga lo om ani pa ber po in afa te nung chang thatna tur nu ber angin adu ve tho sia pa ber nen tlang tak le engkim zep lova ngai to le soi ho tur anni a nima sela apasal kalin an fa te sual na chu alo je puya an fa te chu do thu le bum na thu wai sen taka din puingam torin alo zirtir ani Christian nu le pa te chuan fa te an enkol na thu khat vua tran rual na le dan fel tak an nei tur ani nu le pa ten tran rual na tha nei lo hi sual rap thlak tak ani diklo na hi achang chuan pa a mu ani ve thin na in nuwa azual kai deuh thin nu te chuan fa te chu an duatin an thu ang an zom olbik pa ber chu an tho na muna a hun tam zok a man thina wangin a fa te nen an om dun tlem zok bok chu wangin fa te chunga nu te fan na chu an sa zok daya an nung chang siam na po nu chuan thil ati thei zok dai ani lungrual na a mashwain no pangteril ru chok buain chung ko in zom khom na chu nget taka siam tur ani nu le pa ten an tho tur ve chu an hrethiamin an ngai to lok tur ani ril ru in kal na an nei tur anilo nu le pa ten an fa te hriata an ruam man le thil ti ve te chu in soi sel sakin ro anin rel sak ngai tur anilo nu le pa te chuan ril ru in mil lo na an nei palpo in an fa te hriat lo le
mu lova in rem na le in hriat thiam na an nei ma lo soidun zok ro se chung ko sarkar na hian nu le pa ten ngai dan sang le mu dan in anglo an nei chok fa te ne na om tlem zok pa te hian adik takin fa te hoi herdan le nung chang te hre chiang lovin om lo taka po an shem vak du an thin rim thut na te in sum lovin zil haw na pek nan an manga an ti dik lo na chu an mu huna mangai na nen an siam thale thin fa ten pa thil ti dan an hriat chian chuan pa thu an oi lo chau ni lovin apa shem na chuan alo ti thin ur thin nu te la chuan achanga diklo taka an chet lat phal si in achang lemin chutianga an chet lat chuan na satakin an rem le loi bok si a chu wangin no pangte chuan eng ang hinge hremna tling nia eng ang hinge hremna tling lo ti te hre thiam chuang lovin om ngai na hre lovin an om pha thin chutianga chi thalo chu tu a alo om awangin kung diklo alo trowa diklo tak vekin alo ra chuak thin ani nu le pa te no pangte zil na le thunun a an tan rual tlat chuan an fa te chuan enge an tlak cham chu an hre thiam thayang nima sela nu in a thunun na chu pa in arem ti lo zia thu le hla a alo ti lan emo pa shem na chu nu in na salutuk tia an thlawang alo hau emo chuan an fa te chu an chedon ani an duang anga om theile om thianga an loin ngai ngal don ani nu le pa te hetianga sualna an fa te pilbo tir tu te chu an fa te tharau hlo na mo phurna chiartel ve an ni ang na sataka tongtrai le thutak en chon tirin pathian du zong le ril ruthlek dan lam mila kan nun na hi akal lo chuan chung coin opna po hian mangai na po hi a omrei theilo kan ril ru hriat thiam na le kan theina zong zong Christanun phung le ni na melin kan om tir tur ani nu le pa te chuan pathian mangai na le tri na neya chung ko en kol na lungrual taka an tho dun chuan tongtrai na sat amamo ziate thu taka en chon tir amamo ziate an mu ang pathian an zon na mit chu rin na a tongtrai ne te chang thin tu van lam palai te mu turin ti men ani ang an nung chang chak lo na te chu ne in alo om anga fam kim na an lo lut to ang mangai na hrui hrual la zai nu le pa te u in thin lung te chu nge thei ang berin phuar bel bom ro u a hlim om le in nei thei ang berin in pum khat na te nei ula a sangin om su ula in nei ton ro u chuti chuan in fa te thin lung chu mangai na hrui hrual che thei lova phuar tura buat sei in lo ni don ani